nhớ rằng cho cô ý chồng mi phong như cho lên cho tổ đờ nó cô yêu sinh va là yêu nề li bò ya nó nó cô yêu inu ở hoa cho rong cần cầu li thia cô cho cá tôi rong tờ cô lúc mi chế tế đại sinh đờ nó ai cô yêu cho cá tôi thật chân đờ tổ năng ai cá sẽ thọ thia phải ai tổ long vàng gỡ ai yêu hạt tia nên lăng tư chỉ nhiệm nó cô thả nó lo ในกูกะชิหมูในจอมีเฮาลือกูยังฉีสาริจาลีหอยอหายเตียลังตือหอยเงียบลงกูถาเทนอลอกูอุลุมีเชียนเดนถ้ากูย้อนเดอกูลุมีเชเตได้เชียลอยอหายเตียนถ้ากูร้อนเดอกูลุมีจ้าแม่แม่เดนอเอ็มลงกูถาเชกูหอยอถาหมูเตอเชียงตือเมื่ออีเชียมีพงยือลอยออีจงในจงจีในกูเงียบเงียบลงกูถาต่ชิมอิชียนอเจในกูชิเนียมนกูทาเทียเปอนึงยอเจเนียกูมอเนียอิลูจีเนียมอเนียอิจอเกสาแต่ทอกูหอทาเจ้าในจอเกสาเจในกูหอเนียแล้วยอในหอสาหายเตียยอลิกูหายแต่ทอเจกูหอทาจิเจอลิวะตัวนึงจิสาลิกูสาเจนึงหอหายเตียกูมาทาชิยอนึงจิยอลิขอวะชะดสาเทียกูมาโอจานี่ยอหลาเต้าหลามัวหรือตูเจ้าหล่อหายลิอุลินอตัวเฉาหัวจัวแต่กูตูเนี่ยเจ้าเราเล่าน้อนะเจฝั่งเต้าอวกกูถานะเจอยากกูจีปอกเกียเติมเดอแล้วช่องอยู่ทุกแล้วยอหายเตียกูจีน้อเกียเติมเดอแล้วลูกหันเย้าเอกูหายมุนน้อรถเต้หายซื้อเอกูจีตัวปอกขอจังนะเจกูยังจีหลาเต้าหลามัวเจ้าหล่อหายเถอะเจ้าอวกกูหายเจยังยอกูยังใช้มันมึงกูยังลงอ้อไปหรือมูมูลอลอเลมากูยังเป้าหายเตียโอยังหายลีนอเตียยังโมลีนอเตียนมากูเทลีมั่วเจาะหายเมื่ออีเชียในกูหายตัวกูหายเตียโอหนึ่งย่ออยู่ตัวจีเป้าลุลุนหนึ่งอยู่ตัวจีตอนเราลุย่อไว้เกลอย่ออีเจเอเกาะจีช่องมั่วเจาะทัดทะยังย่อลีเนี่ยหายเที่ยวตั้งสีโอลีกูตัวหายเอาไปขอโทษเราเนี่ยย่อหายเตียลุลุนหนึ่งแล้วจีช่องมั่วเจาะหลังถั่วเตอร์จะเขาอยู่ทุบลูรงลูเพลรอแล้วม่อมบ่อไอ้แล้วฉีดซ้อมเจ้าหล่อหายเจไปยังฉีดปอไปยังฉีดเป้าลีขอว่าไปหายเจตัวย่อแล้วมันถั่วเตอะแล้วเมื่อเจ้าหล่อหายจะไปนอแล้วย่อจอจะไปปอเจไปเทเลหายมาเฮาเราลุ้นนั่งมาไปยังฉีดปอแล้วไปจั่วปอขอเลยจอเตอะเทียไปจั่วนอขอว่าแล้วหายเตอะเตอะแล้วลูกขอนเย้ายอดเราเฮาเราช่องอยู่ทู่ซื้อฉีดหายลังตือแล้วจะชัวขอว่าไปหายเจหนึ่งยังย่อลินเดอร์กูจีบเอาเลยตู้แต่ฉันแต่กูตุกแข่งเจยังย่อเลยกูหายน้อยกูน้อเกียปอกเกียมากูเทลี่หายเสื้อมาย่อลินเดอร์นู่นน้อเจกูจูย่อถาแต่กูชอบเกสาเทเสื้อไอ้เจย่อกูหอสาลิจ่ากูหอถาลิจ่าล่ะเหนียวมันเหนียวเชี่ยเหนียวจื้อย่อกูถาจีเฮาลิขอในสาเจลังตือหอสาโตลิจ่าล่ะยังมันเติบเปล่าล่ะหายได้จีชอบสาหายเตียโอ้ตุนน้อถาโตจีเฮากูเจกูมูชงเดอร์เจตุนน้อลิอุลินอย่อถาจีเฮาเจไปตัวย่อเราลุชีเฮาว่าแบบว่ามึงจะให้ฉันดูตือฉันดูตือเราไปยังมั่วอยู่ทุบไปยังมั่วสอดตรงเราย่อรู้ว่าฟงเจย่อหายเตียอยู่น้อเกี้ยตัวน้อถาจีเฮาเจอยู่เติบเราเราหายเกี้ยเตียก็มาก็หายลีน้อตั้งสิเขาก็สามาย่อลีน้อเอยู่กะจีเติบเราหายเอยู่จีช้อมูชงเดอร์เราเลยเมื่ออีเซนในตัวชงเดอร์นั่นเต้าตัวกูเราย่อหายเตียในปอดลังตือหายได้ชีเอในมูชงเดอร์นั่นเต้าตัวเรานะกูเคยตรงนี้หายเตี้ยมั่วอีจ่อเลยตัวจีเจินเดินมองอ๋อในเจอมูชอนเดินเดินเต้าตัวเลยหล่อเลยยังจีหยั่งในจอนเดินเลยอ๋อหอมั่วอีจ่อในหอชอนเดินอังกฤษเลยอ๋อชอนเดินเมกาหล่อมั่วอีจ่อตัวจีเจินหยั่งเดินเมกาเจอเลยตัวจีเป้าหายเตี้ยในหายได้จีเทียลงลินเดอร์กูตัวเข่งมากูเป้าเดินมองน่ะจีจะเจินบอกจ่าแต่ฉียังกาเชียวหายเตี้ยในหายลิจ่ากุญแจหายเตี้ยฝั่งเต้าจ่อหายอยู่ทบเจจ่อยอดได้ชาวเมกาเนาะนะเจเรายังเจิ้นเดอเมกาตาตัวขอจีเจิ้นยอดกูซะน่ะขอเจ้าว่าเนี่ยเราฉันตัวตีอู้นะเจในหลังมันจะเศร้าเดอเราเลยหล่อเดอเมกายังยั่วยั่วยังละมัดใส่วันเดอไทยน้ำรอเดอมองเจเรายังเป้าละมั้ยแต่สิโยก่อนเราเจลีหยั่งในจอนเดอเจเรายังจีโม่เชื่อเราหยั่งตาตาฝั่งเต้าเจเรายังจีชัวสนใจเรายังจีชัวเคเราหยั่งในจอนเดอน่ะวิจารณ์หายเตียในเมื่อชนเต้าเท่าเต็มเมื่อชนเตะเท่าละเมื่อที่มาชนเต้ามาชนไก่อิงไก่อ่อนไก่เป้งไก่ปล้อมมาชนนนเต้าเจเจ้าอันนี้ชนนนเต้าลินเดอร์น่ะยังจีมาแล้วถึงเราหยั่งตาเลยอ๋อวิจารณ์หายเตียเจ้าเราลิเป้เจขอหมดดีเลยเตียพอจีเจนเราจงเทเจโอโยมูชันเดนเด็กขอหมดใจตาเจตัวจีปอ
ai yo hai tia lăng tư họ sa hai tia hai tô chi tô xia nó chi tự plơ lo hai kia chi tây kia tụm nó cho lu mà sợ là tên nó mang ó yo ni son da sư chi nó chi mang li tia ya lin da ý chong mi phong yo so lên so to to ở bên nó nó chi bế sợ đỡ yang bỏ vân tư ru hai tia nàng ai ca xia tia pha ai tu long va tia lâu thọ thế này lâu rồi hàng gấu sinh cha lỡ mà hậu lử mà bao to mà tôi yếu quá sinh tư lỡ mua lỡ xa chọn tới chờ một rồi tới mi phong dư tới mi sinh rồi mà ô sản đồ thế tiền liệu yo yo hai tiền cho tới năng hòa lỡ chờ nữa tôi tan thọ mà lỡ trong chúng nó mang chơi tôi chúng mà to rồi nè cô cô chỉ cho mà chỉ hở mù sai cho chúa khó vì đi ở thế cô chú cho sai ít thế thế sớm vì được khó tiền ít nó mà lỡ chọn đến đâu khó nè chị cô cô họ chỉ bỏ chẳng hạn thì ở đây là lúc chế và là dùng một nọ chống đỡ lòng bảo đi cha chẳng đỡ giờ hai tiền đồng một nọ nè ấy giờ cho tiền năng tua ta mà u sợ là lúc chế học bắt sầu nhau thế ó ấy nay bọn ba xe sai là trong chống nhà đi cô thế ó cô mà cô dùng ba xe sai cô dùng lá tỏ cân cầu cô dùng sao là hai tiền bây giờ chạy mong ấy ở ở ý trong chống là lo liền đó mà chưa cân cầu đi ta xin nó mà bây mong và mong lần đầu chỉ hay mong bò mong nhà la là do mong mẹ cả chờ nhau sang đầu tư là do tổ nghiệp tổ chí mua nhà là gì nhưng mà tôi rong ý rằng cầu chờ hai tiệp bây cho nhau tới cho mẹ cả nó là mỗi ít xe bây tư chồng và tôi chỉ rong bảo lưu và cho mong bò mong nhà la thế ó cố bỏ mong bò mong nhà la mỗi ít xe là mua mua nhà mà lỡ ô là cho chung mà là chồng tôi rong cha bây cho ô nhau tiền nó thế ó bây cho nhau tiền nó chỉ bây cho chế chỉ nửa cô chỉ mua cho lo yo hai tia pe u ho pe che no che te cho no che le po te nyo ka pe ro rong che pe u che ka kya nang che cho hai tia le mo lu che rong bo cha la phang dao la chi cho u che le ko mo sau che cho la u the su sau che ma ta nyen dao chap la na cho u mo sau che u che yo cho mo mo nye che the o tao the su o te cho no na ho phang dao che cho u le non dao la te mi ka va chi tao e ma li tu cho nyo che cau la yo cho nyo thang cho la no che chọn đời giờ cho chị mua nhà ấy là nó trở lại bên phong cái chai mà chọn đời giờ cho chống xứ họ mong lo mong nhà làm mà ô ta chỉ nó mà lời cô và mong một đê cân cầu lớn nó mà lấy chừng ô phá đi rong cha bây giờ mong mày cài ít xe là thế khó ở cổ bỏ nè mà do lên đầu của yên ba xe sai hay thì nàng ấy cái xe thế phải ấy tôi lòng ở trong chống chế do tôi trông bảo lý cha thế, rồi lò rèn bảo lý cha thế, hồi rồi rong bảo lý cha nó mà cô la tỏ cơn gạo lý thế, ta kia nó của cô bỏ và nàng ấy cả sen ở trong YouTube rồi giờ hai tia nửa nhà nửa chỉ lâu thọ thế gạo sang trang ở trong YouTube cô cho tờ hai tia nàng ấy cả sen cô chỉ cho xin năng lợ khó quá nên chỉ cho xin năng nó là chè cô xã hai tia, thế rồi là cứ cứ đồ nó mòn đồ lỡ mà chú yo sáng la hai tia yo ba mi rong mỏ li cha yo chờ tu nâng rong li cha yo hai có chi có chua ai yo thiệt tông thiệt to có chào yo ô li cha trong chung thế rong gâu nó chê lỡ cứ cứ chê lỡ nọ lỡ nọ chỉ chào bự lỡ bự chỉ chào chê chê tụi mình chạy cả xe lỡ yo tụi nàng ai cả xe thế li chỉ xin nâng lỡ cô chỉ bảo hai tia bảo yo li khó cố sáng nó lỡ giờ hai tia nữa họ mua cái nhau xiên đâu trang đâu nhà, ấy lỡ họ chỉ cho đôi bỏ lỡ cô chỉ bao, ta xin đỡ cô tu khen xá, chỉ cô yên xá hai tia, thế rồi giờ cứ cứ ấy nó chỉ trâu, bự chỉ trâu, ấy cha cô cú chỉ chỉ mua chế lo trâu rồi sợ đợi chay, mua hậu lử thế chỉ mua ít cho mua chế lo, mua ít cho cô mua co tơ, mua ít cho cô chay mua tàu sứ chỉ, sa tí chỉ lúc xưa họ nó cô cho chay đồ na thế chỉ hỗ trợ cô chỉ cho rong thế. Thế thổ chê lấy chai một tông chê chua lo lom đần tư chê. Ô cụ ở trâu lỡ tàu chua chi rong. Lỡ yếu hải tìa tí chá tí na chê. Cụ mua mò thế chê tê rau nàng ấy ca xe yếu chủ yếu mò một trở sừng đó lỡ thế sư. Ê thó luôn đủ đại á dở số và chữ trò cử. Cỏ tù mình xài ca xe lỡ yếu nàng ấy ca xe rong chua chua tư yếu cho nữ trong chống. Ê thổ ở cho nữ trong chống chê có nữ yếu chủ. Mô luôn chê mô luôn chi có nữ yếu chủ chỉ cho mò khó tư. Ê, xe nữ yô lò hai lù lì chà, lò yô nữ hò yô hùng câu lò dễ lì chà, trò bè xe lò xài. Yô hai tìa chân hùng tớ, ê nữ hò, chờ phân ua cú ua nò lì ua lò hai tầng tớ, nè chè, ô, chè nữ lạc ua nữ trong chông sư, nữ yô chì mua xe ná giả, nữ chờ thà tớ khó bèng lò, nữ yô chì mua lùn chè mua lùa,
nếu yêu chỉ mong chỉ mong mong hai lù luôn chi, lời yêu hai tiệt họ yêu hung câu sinh nhân, cho bé sẽ làm lòng mà, thọ luôn đủ đại ai, giờ số ba chữ ba chữ ba cho cử còn nếu yêu chủ trong chỗ chùa, ế bé yêu sinh nếu mình chỉ mong luôn chi, lòng ná nếu chỉ mình không giờ rồi trong câu à, nếu niệm nếu chỉ mong ba rồi nữa, mà giờ linh đầu ý trong lòng là giờ ý trong sai sẽ được bé chỗ à, bám ba tỏ nắng ế, cả xe thia phải ế tu lòng vang ở trong trong là gì? Bây giờ chỉ thôn đu thó tế, thó vã chứ, dầu sâu trò cử còn nữ yếu chủ rong cho chua ấy, thôn đó bây giờ thế lì bỏ nữ lúc mình chơi một luôn chi mà bây giờ lì cả xe ó. Yêu hải tìa, bây giờ đầu chỉ thôn đu thó tế, chỉ thó vã chứ dầu sâu bá ấy cho thôn đó, nữ tù mò là yếu nữ tù cố tù non đó họ chẳng chỉ tàu rong chỉ tàu thị chê, nữ chỉ mò lúc mình chơi một luôn chi chê, thôn đó chê bây là sai sứ lọ bây cụ chỉ cả xe bây cụ chỉ luôn chi thế tìa. Tứ lọ dây dây lọ rong gọi hai tiền là yo nọ trâu nó vẫn thi y là yo nó sẽ tới đây là yo nó vẫn sầu yo lọ nó lại mà yo linh đờ và thế chơi xe hai tiền nữ nhân yo chủ rong số xử lý bây yo chủ bỏ nữ lúc miền trên mua luôn chỉ số xử lý cô bỏ em nữ tôi mi chỉ phải em tôi lùng ba cô mua cho phở lọ số số nữ cô mua nữ cà cà li là hai dì li ủa nữ tôi mi chỉ là yo phải em tôi lùng ba yang lô nữ cân cầu bé ủa xin gần nhau họ khăn tôi nói chè chú nhân chờ cho kỹ lô chờ lúc xưa họ thầu ủa dù mua mắm mắm gần ai dù tôi mi bỏ nè là yo dù tôi mi chỉ là mua phở so dù là yo mua cho tôi dù no là yo hai tiệt họ mua thâu đây tôi dù hậu yo hai tiệt dù họ nói chỉ tôi mua là họ mua ủa qua đi tôi dù no xứ mà yo linh đờ bé ủa xin gần nhau họ khăn tôi nói chè tôi nè là yên chờ ý à linh đờ tôi chỉ là yên chờ ý à linh đờ bong gạo xí xí lô li nó mà rong xé cân gạo yên xả lợ hai tia thọ cọ mua nu nọ một tay ít xí nưng ai có chỉ cho mua nu ở chợ lô li vì cho khó hai tia ta xin nó chơi bé chua lăng chua tổ yên bỏ hai tia gửi yên xí lô cân gạo cá xé lò yên lô tu lông lò yên lô cá xé bé ít chồng mong nhau thông bờ khăn đu cho ủa nhẹ nhẹ sang gạo tay mình gạo là yên tay mình mỏ vị ủa cho chân hàng cái gì sẽ đời yên vả thế chế xia sẽ đời yên thảo luận đồ đại à giờ số vả chữ trò cử hai tiề còn cái giờ chủ sĩ xin lô xin bùa sư bưng bò lì tê lò hài còn một trăm đô nô ủa ba hồ đất bao bộ ý bộ năng gạo xong em mà lì xin dạy ta sĩ bé ổn hơn nhỏ chế cô chỉ bảo hai tiề giờ giờ thảo đồ thảo tê thảo vả chữ giờ số ba lò họ bộ giờ tàu trở lì sẽ được cho cái thảo là giờ cho cái lô thiề vì bấy mỗi ý lần ý đành tớ là do ý lần ý do mong hòa giờ số mà cho bấy ngà lậu nâng trầu hậu luôn địa tế nó chè do hai tiệp bấy do mong rong bấy đành tớ rong chè bấy cụ tàu trở lại bấy do mong là do bấy đành tớ họ do hai tiệp bấy do mong họ chỉ rong bấy đành tớ họ chỉ rong chè giờ bấy do thằng đâu thọ tế do thọ giờ số ba chữ là rong cầu cô chỉ trở lại hòa bấy sẽ đợi cho cái chia sẻ là do cho cái thọ thế thế thì trở lại cho lão sư thọ cơ yếu chủ rong trở lại hòa ý chung nâng thông địa tế cho cái chia sẻ hòa sẽ được thảo luận đồ đại à giờ số ba chữ ba cho cứng gạo cho mình cái lũ rồi giờ cho cứng gạo lũ mình nâng ai còn người yếu chủ sĩ lũ một ít bộ năng gạo xong lo hậu đỡ bao em mà lấy sinh dạy mà giờ linh đầu ý chung này thì cứ tin nâng cha cho lên cho tổ nuôi nó có tuổi thả chế của những chúng mới đã trình đầu thả tới vì do cổ bỏ hai tia nâng ai cả sẽ nửa chỉ sĩ nâng lợ chị cô cô họ cho nữ, ai cô thấy là tôi thả ở bên lò, là tôi hai chỗ y trong mong thông bạc ăn đâu cho ở nhẹ nhẹ nữa hai tiệt, có bây giờ đời thở luôn tôi đại á, giờ số ba chữ trò cử, còn nữa tôi mót trong cỏ sẽ sai, ai bây giờ sai nữa trong miếng trong, ai bây giờ sai nữa lúc mình chơi mua luôn chi, bây giờ mong nữa hôn câu sáng dần, sau lúc mình sạt thia, là giờ sau lúc mình về thì cho bây giờ mong là giờ bây giờ bỏ xứ. Ấy giờ yo hai tia cụ họ hai tổ họ tự yo họ tự chỉ yo lò và thế chế sẽ hai tia ý trong nông sản đời vừa giả lúc chị phút rồi cụ thế nó